Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Битеу къралыбыздача бизни республикада да Къырым Республиканы Россиягъа къошулгъан байрам кюнюн белгиледиле. Урунууну, къазауатны да ветераны Къанаматланы Хамитни 100 джыл толгъаны бла алгъышлай, Черкес шахарны мэри саугъала берди. Шимал Кавказны муслиманларыны съездинде координацион аралыкъгъа тамадагъа Бердиеваны Исмаил хаджини айырдыла. Республикан аралыкъны «Юбилей» атлы спорт къаласында миллет тутушдан Россияны биринчилигине аталып эришиуле болдула. Озгъан ыйыкъда Къырым Республиканы Россиягъа къошулгъан байрам кюнюн битеу къралыбызда кенг белгиледиле. Бизни республиканы джаш тёлюсю элледе, шахарлада байрамла этгендиле. Черкес шахарны амфитеатрында уа митинг болду. Аны юсюнден репортажгъа къарагъыз. Джазгъы кюнню сууукъ джели джаш адамланы къолларында болгъан байракъланы чайкъап, шахарда миллетлени шохлугъуну эсгертмесинден энгишге, джашил айрымканы амфитеатрына тюшдюле. Миллет бу байрамны этерге, анга къараргъа да кёпден кёп келеди. Амфитеатрны ичи адамдан толуду. Не ючюн десенг, быллай байрамгъа къууанып, джюрек ыразылыкълары бла келедиле. Джыйылгъанланы аллында Къарачай-Черкесияны Халкъ Джыйылыуну председатели Александр Иванов байрам бла алгъышлады, эмда хар кимге да тынчлыкъ, рахатлыкъ теджеди. Крым и Севастополь вернулись в родную гавань и сегодня динамично развиваются в составе мощного государства Российской Федерации. Мы празднуем Крымскую весну уже 8 лет. Однако в этом году эта дата приобрела особую значимость. Около месяца назад Россия признала независимость Луганской и Донецкой народных республик, которые долгие годы находились под гнётом и террором киевского режима. Попросили руководство нашей страны о помощи. В ответ на воззвание миллионов жителей ДНР и ЛНР президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин объявил о начале специальной операции с целью демилитаризации и денацификации Украины ради мирного будущего и благополучия Донбасса и нашей страны России. Сахнагъа чыгъып, республиканы махтаулу артистлери джырладыла, тепседиле. Биз бери къууанчха келген Кипкелени Хасан бла Къарачай-Черкесияда халкъ артисти Ёртенланы Борисге тюбеп ушакъ этдик. Бюгюн Къырым Республиканы Россиягъа къошулгъанына 8 джыл толады. Бюгюн былайда барыбыз да, миллет джыйылып, аны къууанчын этебиз. Къуру биз этип къоймайла ол къууанчны, бютеу Россияда этелле. Аллаху Тагъала быллай къууанчларыбызны кёп этсин. Биз барыбыз да кёребиз, телевизорда къарайбыз. Ол неонацистле къоймайла джашаргъа миллетни. Энди аланы алайдан къачырып, миллет тынч джашарлыкъ тюлдю. Ол себепден бир башлагъан эсек, аланы орунларына джыяргъа керекди. Энди мындан ары миллетибизге тынчлыкъ, рахатлыкъ болсун. Аллах кёп джашатсын барыбызны да. Къазауатсыз, ёлюмсюз джашау суннатсын бизге Аллах берсин. Анда бусагъатда къазауатда болгъанла да юйлерине къууанч бла къайтсынла. Бюгюнлюкде Украинада бара тургъан спецоперациягъа бизни джашларыбыз да къошулуп, нацистлени аскерлеринден эллени, шахарланы тазалап баргъанларына къууанадыла. Анда кеси къыйыны бла урунуп джашагъан миллетлени эркинликлерин джакълап кюрешгенин айтадыла. Аллах къыйынлыкъладан сакъласын барыбызны да. Быллай иш Зеленчукда да болду. Заман сууукъ болса да, адамла джылы кийинип, Къырым Республика Россиягъа къошулгъанына аталгъан автопробегни бардырадыла. Андан бери Къарачай шахаргъа дери автопробег этерге деп кърал байракъланы машиналагъа салып, бир-бири ызларындан тизип джолгъа чыкъгъандыла. Ала бери Къарачай районну Орджоникидзе элини къыйырында Кавказ ауушланы къоруулагъан аскерчилеге салыннган эсгертмеге келип, алайда ёмюрлюк отну плитасына кёкге хансла салдыла. Бюгюн ма былайда миллет джыйылып, бизни Карачаевский район бла Зеленчукский районундан да адамлары джыйылып, машинала бла да джюрюп, байракъланы да кёргюзюп, былайда джыйылып, уллу митинг этебиз. Митингни магъанасы, 8 джылны мындан алгъа Къырым бла Севастопольну къошханбыз бизни къралгъа. Вот, ол заманда къошханыбыз и бюгюн бола тургъан затланы бир-бирине къошуп, бюгюн кърал тамадабыз этгенни, анга разылыгъыбызны кёргюзебиз. Ол заманда этилген иш да тюз болгъанды, бу сагъатда этилген иш да тюздю деп, ол магъананы кёргюзюрге дейбиз. Миллетге да, къралгъа да, и биз Къырым блабыз, Украина бла биргебиз. Бу бизни болгъан миллетибизге керекли иш болгъанын, ол магъананы ачыкъ этерге деп, ма бюгюн аны ючюн джыйылгъанбыз. Быллай ишле джаш тёлюню патриотлукъгъа, ата джуртларын сюерге, аны джауладан сакъларгъа, Украинада бола тургъан ишлеге да къайгъырып, тюзлюклю джакъларгъа юретеди. Чотчадан Ахмат, Ташибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Крым Республика Эресейге къошулгъанына атап, Хурзук элни орта школунда да «Точка роста» деген бёлюмюнде ачыкъ дерс бардырдыла. Анда устазла, сохтала да Крымны юсюнден сёлешдиле. Эмда бюгюнлюкде Украинада бола тургъан затланы юсюнден да айтдыла. Дерсде Джанкёзланы Медина да болгъанды. Крымны Эресей бла болгъанына атап бардырылгъан ачыкъ дерсни устазла бла сохтала тап къурагъан эдиле. Биринчи Крымны гимнин тынгыладыкъ, байрагъын кёрдюк, андан сора устазла сёлешдиле. Уллу классланы сохталары Крымны къуралгъаныны кюнюнден бюгюннге деричини тарихини юсюнден айтдыла. Джыйылгъанла бюгюн Украинада бола тургъан ишни юсю бла оюмларын да билдирдиле. Мен буну къазауатха санамайма. Бу къазауатны тохтатыр ючюн этилген. 8 джыл баргъан къазауатны тохтатыр ючюн, буну топсагъатда тохтатмасакъ, бу уллу къазауат боллукъду. НАТО атомный сауутларын бизни границабызны къатына салмаз ючюн. Кертиди, бизни кърал кесини къарнаш къралы бла къазауат этерге излемегени, алай а башха мадар болмагъанын да билебиз. Устазла сабийлеге да ол затны ангылатыргъа кюрешедиле. Биз джаш адамланы озгъан тарихибиз бла, бюгюн бола тургъан ишле бла тюзюнлей танышдыргъанны баш борчха санайбыз, дедиле. Бюгюн бу биз этген урок сабийлеге, аны магъанасы, бюгюнлюкде ма бу Россия бла Крымны ортасында бола тургъан чурум неден башланнганды, аны арты неге келирге боллукъду, ол затны ангылатыу эди. Биз алагъа ангылатдыкъ, что биз кесибизни джууукъ миллетни, бу орус тилли миллетни анда тюртгенлери себепли, ала бла сау 8 джылны ортасында бара тургъан урушну тохтатыр ючюннге бизни Россияны аскерлерини ары баргъанлары болушлукъду ол. Ала анга къазауат ачаргъа, аны миллетин къырыргъа деп бармагъандыла. Ала миллетин джакъларгъа, орус тилли миллетни, бизге джууукъ миллетни, ала къачан да Украина бизге джууукъ миллет болгъандыла. Ол себепден аны магъанасы олду: къазауатны, къаугъаны тохтатыр. 8 джыл баргъан къазауатны башланнганыны чурумлары теренди. Советский Союз къуралгъан сагъатда Украинагъа Россияны джеринден Луганскны, Донецкни бергенле. Андан сора 300 джыллыгъына атап, Украинаны Россиягъа къошулгъанына деп, Никита Сергеевич Хрущёв Къырымны Украинагъа къошады. Ол бек аман тез иш болгъан эди. Ол сагъатда политиклени анга ышана болур элле, Советский Союз деменгили къралды, ёмюрде чачыллыкъ тюлдю деп. Но Аллахны буйругъу бла болур эди, ол кърал чачылды. Бу затла бары ма бу къаугъалагъа чурум болдула бюгюн. Школну директору, уллу джашау-иш сынамы болгъан адам Къарабашланы Пахатны къызы Фатима анга салыннган джууаплы борчну бек иги ангылайды. Хурзук Къарачайны эм эски эллерини бири, бешиги, инагъы болгъаны себепли, былайда джаш тёлюню окъутхандан сора да адетге, адепге, намысха юретиуге уллу эс бёлюнеди. Джаш тёлюню патриотлукъ сезимлерин ёсдюрюрге джораланнган ишлери да кёпдюле. Украинаны бусагъатда заманында этмесек, бизни НАТО-ны аскерлери бизни границабызгъа келип, алайда кеслерини атомный немелерин салып тебреген элле. Кёргенсиз барыгъыз да, биологический оружиеланы барысын да бизни къырыргъа деп чыгъаргъанлары барысы да Россиягъа против барып этгенле. Путинни решениясы бла заманында кирип, алайда кесибизни миллетибизни да, кесибизни джерибизни да, Украинаны миллетин да сакъларгъа баргъандыла. Сакълагъан да этелле, этгенди. Бу къазауат этмейле. Бу кесибизни миллетни тамблагъы кюннге сагъыш этип, алай алгъанды ол решенияны. Аны юсюнден сагъыш этерге керекбиз. Мени учительлерим барысы да аны да ангылайла. Мен да аланы ишлеринде болуп, барыбыз да поддерживать этебиз кесибизни президентибизни. Кърымны Эресейге къошулгъанына атап школну сохталары флешмоб да къурагъан эдиле. Быллай джыйылыула ёсюп келген джаш адамланы джуртларына сюймекликге, патриот сезимлерин ёсдюрюуге уллу болушлукъ этеди. Мир, когда солнце всегда улыбается. Мир — это милость, улыбки и братство. Мир — это очень большое богатство. Мы за мир! Мы за мир! Мы за мир! Джанкёзланы Медина, Долгов Максим, «Джангылыкъла», Къарачай район, Хурзук эл. Къарачай-Черкес Республиканы сыйлы къартларыны бири, къазауатны урунууну да ветераны Къанаматланы Хамитге 100 джыл толду. Аны юсюнден бу сюжетибизге къарагъыз. Бу кюнледе бизни халкъыбызны джигит уланы, Уллу Ата джурт къазауатны эм ачы урушларыны ичинде айланнган, талай кере джаралы болуп, госпитальдан чыкъгъанлай фронтха кетип, уллу хорламгъа Германияны джеринде тюбеген офицер джашыбыз Къанаматланы Абулну джашы Хамитге 100 джыл толгъаны бла Черкес шахарны мэри Баскаев Алексей, Россияны президенти Владимир Владимирович Путинни алгъышлау телеграммасын окъуп, алгъышлады, саугъала да берди. Победили жестокого врага, восстановили разрушенную страну. Ваш трудовой жизненный путь, любовь к родине и вера в правое дело всегда будут служить примером для молодёжи, для всех нас. Желаю вам здоровья и бодрости духа. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Очень приятно. Спасибо. Спасибо. Да. Спасибо. Да, это вам на память. На добрую память. Къанаматланы Хамит джылы гитче болгъанлыкъгъа, Уллу Ата джурт къазауат башланнганында кеси ыразылыгъы бла къазауатха къагъыт джазып кетеди. Джаш адамны связистлеге хазырлагъан училищеге билим алыргъа джибередиле. Андан чыкъгъандан сора фронтну эм ачы джерине, Ржев къазауатха барады. Алайда кече-кюн да тохтаусуз баргъан урушлада биринчи кюн огъуна уллу джигитлик этип, къуршаугъа тюшген аскерни чыгъарыргъа болушады. Мен сынамагъан къыйынлыкъ къалмагъан. Бютеу уллу джолла, кенг джолла, таш джолла, барысы немецлени къолунда эди да, чегет бла, чегетни къырып, делянка этип, ма агъачланы былай тизип, мырзаланы, мачакланы юсю бла джол этип, аны бла бир джанындан машина кирсе, алайда регулировщик телефону бла сакълап турады. Ол киргенлей айтады, андан иймегиз машинаны деп. Ол машинала бери ётгюнчю фронтха, западдан востокга бери, Смоленский джанындан бери келелле. Ма ол джол бла. Тёрт армиядан кёп армия ма алай окружение тура эди. Ол джангыз джолчукъ бла къайсы бирине не снаряд джетмей эди, не танкалагъа горючий джокъ эди. Болгъан немени, топларын, затны атып кетип бара эдиле артиллеристле, пехотагъа къошулуп, карабинчиклери бла. Снарядсыз къалса, патронсуз къалса, ма ол къыйынлыкъланы кесим кёзюм бла кёрюп, 42-чи джыл джай, июлда, августда ма алайда къазауат этгенме. Кёп кърал саугъаланы иеси, уруш бошалгъандан сора 1952-чи джылгъа дери аскер къуллугъун бардыргъан джашыбыз, халкъыбызны белгили уланы Къанаматланы Хамитни сыйына кёре, республикан библиотеканы кенг залында 100 джыллыкъ байрамы бла алгъышлай тюбешиу къурадыла. Анда джыйылгъан миллетни аллында правительствону, министерстволаны къуллукъчулары сёлешдиле. Республиканы культурасыны министри Агирбов Зурат, Россияны халкъ артисти, орус драма театрыны директору Бижиланы Хасан, дагъыда башхала джылы сёзлени айтдыла. Республиканы ара библиотекасыны директору Хапчаланы Салих Къанаматланы Хамитни юсюнден «Отважный капитан» деп китап джазгъанды. Аны тышында да библиотекада Хамит Абуловични юсюнден джыйылгъан материалладан выставка стендле этилгенди. Санкт-Петербургдан келген къазах джаш Нурлан Хамидуллин къазауатны джылларында тюшген суратларын джыйып, Хамитге кесине китап этип саугъа берди. Биз да кесибизни атыбыздан Къанаматланы Хамитни 100 джыллыкъ байрамы бла алгъышлай, энтда кёп джылланы, туудукъларындан къууана джашар кюнлеринг кёп болсунла дейбиз. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Впервые в Кисловодском цирке с 12 марта московская шоу-программа «Джемелли». Информация на сайте circus-kislovodsk.ru. Телефон 2-96-58. Категория 0+. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Къарачай-Черкесияны муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи кёп джылланы Шимал Кавказны координацион аралыгъыны ишин тыйыншлы дараджада бардырып тургъанды. Муслиман аралыкъны уставына кёре, хар 5 джылдан джыйылыу болуп, анга башчы сайлайдыла. Озгъан кюнледе Владикавказда муслиманланы съездлери болуп, Исмаил хаджини къуллукъда бардыргъан ишине уллу дараджа берип, аны энтда джангыдан 5 джылгъа тамадагъа сайлагъандыла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Былайда сайлау болду. Бу 5 джылда бир кере болургъа керекди да, аны бла болду. Ол съездни да этдик, андан сора бир уллу конференция да этдик. Кёп адамланы кёп джерден джыйылып, международный конференция болду. Бир да кючлю болду. Былайда муну магъанасы не затды? Бу джашауубузну тюзюне бардырырча. Башха джерледе, къайдам, тамада болуп сюелсе, ма муну былай этерме, бу затны къошарма, муну неме этсем иги боллукъду, аллай немелери барды, ишлери. Бизде аллай зат джокъду. Бизде буруннгу затланы тутуп турургъа керекбиз. Ол Аллаху Тагъаладан келген Къуран Карим, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны суннаты, хадислери, ма ала бла барып турса, бизге андан сора джукъ да керек тюйюлдю. Ма бу джашагъан джашауну кесигиз кёрюп турасыз да, биринчи бир пандемия деп бир къыйынлыкъ чыкъды, кёп адам ёлдю. Ала барысы да, иншаллах, шахид дараджада болурла. Аллай айтыу барды. Ма аллай ауруу келип, андан ёлген адам, ол шехит дараджада болады деп. Аллаху Тагъала ол дараджагъа салсын. Андан сора ма бусагъатда бу бола тургъан бу къазауатла да, башхала да не затладыла. Муну бир-бирлери сюелелле да, бу бизге неге керек эди зат деп неме этелле. Алай а ма былай алып къарасанг, былай болмай тохтарыкъ тюйюл эди. Бу кърал тамадабыз бир да акъыллы адам. Алгъаракълада этмейин туруп, былай кюч, къарыу алып бошап, ол кючню да, къарыуну да кёргюзгенден сора, андан сора этди ма муну барысын да. Бир адам бир джукъ неме этмезча мынга, дыф демезча. Сора ма аны ючюн бек уллу разылыгъымы да билдиреме кърал тамадабызгъа. Аллах болушсун, Аллах сакъласын. Аллах сакъламаса, бир зат да боллукъ тюйюлдю. Эм уллу таяннганыбыз олду да, Аллаху Тагъаланы буюргъанына, аны немесине, сакълагъанына, анга таянып, аны тилеп турабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тагъала ва баракатух. Бу кюнледе кёп джылланы окъуу, билим эмда саулукъ сакълау учреждениялада джетишимли уруннган, артыкъ кёзюуде Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешни исполкомунда тамадалыкъ этип тургъан Ёзденланы Харунну джашы Аубекирге 70 джыл толлукъ эди. Аны бизни арабыздан кетгени уллу къоранч болгъанды. Толуракъ Джанкёзланы Медина айтады. Ёзденланы Харунну джашы Аубекир Аллахны бирлигине ийнаннган, онгсузлагъа джарагъан, миллетибизни тарихин, маданиятын сакълаугъа, айнытыугъа уллу къыйыны кирген, халкъыны ичинде уллу сыйы болгъан огъурлу адам эди. Бу кюнледе Аубекирге 70 джыл толлукъ эди. Алай а хатерсиз коронавирус ауруу арабыздан алып кетгенди. Ёзден улу кеси Хурзукда уллу юйдегиде ёсгенди. Анда школну бошагъанды. Къарачайда сёз барды, «Уллу къазанда бишген эт чий къалмаз», — деп. Ол сёзню Аубекирни юсюнде кёрюрге боллукъ эди. Туугъан элин, джуртун, къралын бек сюе эди. Ма биргесине айланнган джашлада мен да, оюн чам халда болса да, ол керти да Уллу Къарачайдан келген джаш эди. Бизни адепге, намысха, кесибизни миллетибизни ичинде башха адамланы къатында къалай джюрютюрге керек болгъаныбызны биз барыбыз да, къалай-алай болса да, Аубекирге къарап, ол не айтырыкъды экен деп, кёп затха юйреннгенбиз. Андан сора да халиси ариу болгъаны себепли Аубекирни, бизни джууукълугъубуз джокъду Аубекир бла. Мени анам кесини къарнашынача къарай эди. Бизни юйюбюзге, арбазыбызгъа ол Бекир кирсе да, не джумуш этейим деп келе эди. Аллай адамла аздыла. Не бла болушайым деген ол заты бар эди юсюнде. Андан сора ма бу общественная организация дейбиз да, ол затны джумушу бир да къыйынды. Кърал, сау болсун, районну башчысы ангылай эди, республикада да бу джумушлагъа эс бёлюп тебреген элле. Алай а къуру халкъны джумушун, элни, къалай айтайым, айланып, ауазынгы, сёзюнгю эшитдирип бардыргъан джумушну бир да къыйынды. Бу затны этер ючюннге биринчиси кесинги сыйынг болургъа керекди, адамла сеннге тынгылар ючюннге. Аубекирни керти сыйы бар эди да, адамла да сёзюне тынгылагъанын да кёре эдик, адамла бла ариу сёлеше эди. Ёзденланы Аубекирни джюреги сюйген къарачай миллети бла ура эди. Аны тарихин, адетин, адебин, адабият, маданият ишлерини юсюнден иги биле эди. Аланы сакълай эди, джакълай эди. Миллетни джюреги бек сюе эди да, кёп зат этерге излей эди. Этген да этгенди кёп зат, но андан да бек кёп игилик излей эди миллетине. Карачаево-Черкесияда да, Кабардино-Балкарияда да Бугъан ёзенлеге экспедицияла этип чыкъгъанбыз. 28 экспедиция этгенбиз. Аланы барысыны ары барып келгенден сора брошюрачыкъла сдавать этип, нени юсюнден, къалай болгъанын, исторический не магъанасы болгъанын къарачай-малкъаргъа. Аллай уллу джумушланы тындыргъанды. Къарачайны Къазахстандан къайтханына аталып автопробегле этген эдик. Ол сагъатда ма ол 38 элге барып айланнган эдик анда. Ол сагъатда биз аны айтханын да сразу ангылап да къоялмагъан эдик, аны нек айтханын аны. Былай контейнерчикле алып, хар элге баргъан джерибизде, элни бир сыйлы джеринден, то межгитни къатындан, то школну къатындан, ма аллай джерледен топуракъла алып келген. Сора ма бу анагъа эсгертмени ачхан кюн келтирип аны, ма ол топуракъланы барын да ма былайгъа, муну ананы аякъларыны тюбюне къуюп, ма анга да гокка хансла салдыргъан эди. Аллай затлагъа ол бир да терен магъана бере эди. Аубекир алим, политика къуллукъчу болмагъанды. Алай а сагъышы, къайгъырыуу бла ол къарачай миллетге бек кёп политик неда алим этмегенни этгенди. Биринчи классдан школну бошагъынчы дери бирге, бир партада олтуруп тургъанбыз. Гитчелигинден да ариу халиси болгъан адам эди. Иги юйдегиде ёсген эди. Бир кюн Аубекир меннге, кесим эсгерлик да болмаз эдим аны, биз биринчилебиз бу школ, Хурзук школдан чыкъгъанла, бу затны белгилерге, тамамларгъа керекди деп звонить этди да. Звонить этди. Андан сорасында къалгъан ол этилиннген затны барысын да ол тыйыншлы этген эди. Былайда миллет джыйылып, бизден къалгъанла да, бек уллу байрам болгъан эди ол затны юсюнден. Къалгъан джумушлары да аны алай эди. Ёзденланы Харунну джашы Аубекирни юсюнден сюжетде айтып къояллыкъ тюлсе, Аллах айтса, уллу бериу хазырлай турабыз. Халкъыбызны керти уланы, тарихин, маданиятын сакълау, айнытыугъа уллу къыйыны кирген адамны джарыкъ тюрсюню унутуллукъ тюлдю. Ол бизни эсибизде турлукъду. Дженкёзлени Медина, Шибоков Мухаммед, джангылыкъла, Къарачай, Гитче Къарачай районладан. Спорт джангылыкъла. Озгъан солуу кюнледе Черкесск шахарны Юбилей атлы спорт къаласында Россияны биринчилигине аталып, миллет тутушдан джаш адамланы арасында эришиуле болдула. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Россия Федерацияны ичинде джашагъан миллетлени арасында джыл сайын да быллай миллет тутушдан джаш адамланы арасында уллу эришиуле боладыла. Алгъын джыллада болмаса да, бу сагъатда бу эришиулеге энди къызла да къошуладыла. Быйыл бу эришиулеге къалгъан джылладача болмай кёп джаш адам келгени спортха арт кёзюуде уллу эс бёлгени белгили болады. Энди былайда биринчи орунланы айырып, биринчи орунла сборный Россиягъа тюшедиле. Андан первенство мирагъа барлыкъбыз, Аллах айтса. Россияны биринчилигине аталгъан быллай уллу эришиулени къууанч халда ача спортчуланы аллында белгили тренерле, спортну тёрелери, депутатла, джууаплы къуллукълада ишлегенле сёлешдиле. Аланы хар бири да спортчулагъа джетишимле теджелле. Тутушурукъ джашла бла къызланы кёллерин кёлтюрюрча, аланы алларында белгили джырчыбыз Токъланы Мурат талай джырны джырлады. Алай бла эришиуле башландыла. тутушну къалай баргъанын Лайпанланы Дахир кесини кёлюне келгенин айтды. Быйыл къалгъан жылладан эсе, немерекди, былтыр Октябрьскийде Башкортостанда болгъан эди. Анда талай жашчыкъларыбыз жыгъышхан элле, хорламлы да болгъан элле, къайдам, Россияны жыйым командасына кирген элле, мирде да тутушхан элле. Ма бюгюн аланы ичлеринден талайы ма бюгюн ма былайда жыгъыша турады, ол хорламлы болгъан жашчыкъладан. Аллахха махтау, ма бюгюнлюкде бизни миллетни ичинде, къалгъан миллетлени, тёгерегибизде миллетлени ичинде да бу затны кёлтюрюлюп барады. И ма бюгюн тутуша тургъан жашчыкъладан Боташланы Азамат, Ачабайланы Алан, Къоркъмазланы Темурлан, ол турнирледен сора 30 жюрюген эсе бир-бир заллада, бусагъатда 100-ге жууукъ болгъанла. Ма аны барын да кёрюп, сора аны себепли ол уллу магъаналы затла этгенле, барыбыздан да, бизден ол тукъумгъа ыразылыкъ, жашагъан миллетге да уллу ыразылыкъ. Бери тутушха кесини туудугъун алып келген Артабайланы Тохтар жаш заманында эркин тутушдан эришиулеге къошулуп, кёп кере хорламлы болуп, СССР-ни спортну устасы деген атха тыйыншлы болгъанды. Россияны первенствосу бизде, Карачаево-Черкесия баргъан, ол бек уллу достиженияды. Но миллетибизни тутушуду бу. Сабийлени терсине къарамайын, тюз жолгъа сирелип, тюз зат бла кюрешгенлерине Аллахха шукурла. Орамда айланмайын, школларына барып, школдан чыгъып, спорт бла кюрешип, ол наркотик, аракъы, тютюн, аллай зат бла кюрешмейин, ма былай неме этгенлерине Аллахха шукурла. Бу кеси да Къарачайны тутушуду. Тутуш Къарачайны тутушуду. Ну, къуру бу тутушдан сора да иги дзюдоистлерибиз бардыла, вольниклерибиз бардыла иги. Аллахха шукурла. Эришиулеге къарап, сабийлени усталыкъларын сюзе дунияны чемпиону, спортну махтаулу устасы, Къарачай-Черкесияда миллет тутушну федерациясыны президенти Татаркъулланы Магометни жашы Азамат сабийлени гитчеликден спортха тартыргъа кереклисин чертди. Къыйын заманлада, ма быллай мероприятиялада, адам адамдан айырылып баргъан заманда, ма быллай мероприятиялада бир-бирибизни кёрюп, къууанып жашап барабыз, Аллахха шукур, ма былай. Бек ариу жыгъышдыла, Аллахха шукур, бек ариу жыгъышдыла. Тутушхан сабийле талай тюрлю ауурлукъда эришип, кеслерини усталыкъларын, билимлерин кёргюздюле. Къызчыкъланы арасында ючюнчю оруннга тыйыншлы болгъан Лайпанланы Замира Жюгютей аягъында 3-чю номерли орта школда окъуйду. Дерследен сора тутушдан юрениулеге жюрюп турады. Мен тренировкагъа келгенли 3 жыл болады. Бизни Акбаев Анзар Ханапиевич тренировать этеди. Мени бла бирге алты-жети къызчыкъ тренировать этелле. Мындан ары жашырыкъма, эртден тренировать этерикме. Эм уллу ауурлукъда кеслерини кючлюлюклерин кёргюзген жашланы арасында Къазийланы Къазини жашы Ислам Къарачай шахардан Россияны чемпиону деген атха тыйыншлы болду. Тренерим Айдинов Резванды, хо, тренироваться этгенбиз, Теберди, недавно сбор болгъан уа. Сборгъа баргъанбыз, сборда бир 20 адам бар эди. И ма ол 20 адам бла тренироваться этип, эртден ингир тренировка этип, хазырланнганбыз ма бу бел тутушха. Кесим бек жаратама бел тутушну. Бек ариу спортду, бек иги спортду, эм выносливостьну неме этеди. Мындан ары, Аллах айтса, мирге да, Европагъа да барлыкъма, Аллах айтса. Бютеулей да миллет тутушдан Россияны биринчилигине аталгъан эришиуледе бизни республикадан беш жаш адам алтын медалла алып, чемпион атха тыйыншлы болдула. Биз хорламлы болгъан бютеу къызчыкъла бла жашчыкъланы барысын да алгъышлайбыз. Мындан ары да эришиуледе уллу жетишимле тежейбиз дунияны чемпионатында. Чотчаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Жангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къарачай-Черкесияны жерине жылыу келе башлагъанды. Кюндюз орта тергеу бла 4-5 градус жылылыкъ, кечеси уа 2-3 градусха дери сууукъ болады. Тау районлада кюн ачыкъ болгъанлыгъына, сууукъ аяз алкъын балдыра жузла кетип бошамагъанын билдиредиле. Кюндюз 2-3 градус жылылыкъ сакъланса да, кече 7-8 градусха дери сууукъ боллукъду. Черкес шахарда бюгюн кюн ачыкъды, 5-6 градусха дери жылыу кёлтюрюллюкдю. Кечеси уа сууукъду, 4-5 градус боллукъду. Тамбладан башлап, ыйыкъны аягъына дери кюнле бузуллукъдула, биягъылай сууукъ келликди. Аны себепли МЧС-ни къуллукъчулары солуугъа, таулагъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырады.